Dihina karena cuma gembala kambing, pria ini ditinggalkan istrinya yang malu hidup miskin. Tapi beberapa tahun kemudian, wanita itu terkejut saat tahu siapa sebenarnya mantan suaminya. Apakah dia akan mendapat kesempatan kedua? Ataukah penyesalannya datang terlambat selamanya? Sebelum lanjut ke ceritanya, jangan lupa klik like, subscribe, dan share video ini ke teman-temanmu. Biar makin banyak yang belajar. Raka adalah pria sederhana dari desa kecil di lereng gunung yang sejuk dan tenang. Setiap pagi, ia bangun sebelum matahari terbit, menyiapkan rumput segar, lalu menggiring kambing-kambingnya ke padang hijau di belakang bukit. Ia tidak pernah mengeluh, meski hidupnya pas-pasan. Bagi Raka, kebahagiaan bukan soal harta, tapi ketenangan hati dan kerja yang jujur. Di sisi lain, ada Dinda, gadis kota berparas cantik dengan gaya bicara halus. Ia baru pindah ke desa karena ayahnya diangkat menjadi kepala seksi di kantor kecamatan. Awalnya, Dinda kesal tinggal di desa yang jauh dari hiruk-pikuk kota. Tapi pandangannya berubah sejak mengenal Raka. Mereka pertama kali bertemu ketika Dinda hampir terjatuh di jalan berbatu saat berjalan pulang dari pasar. Raka yang kebetulan lewat langsung menolongnya. "Pelan-pelan, Neng. Jalan di sini licin kalau habis hujan," katanya lembut sambil tersenyum. Sejak saat itu, pertemuan mereka semakin sering. Di pasar, di jalan desa. Bahkan kadang Dinda sengaja lewat jalur yang sama hanya untuk bisa melihat Raka dari jauh. Raka mungkin bukan pria tampan dengan pakaian mewah, tapi ada sesuatu dalam dirinya yang membuat hati Dinda hangat, ketulusan. Ia tidak pandai merayu, tapi setiap kata dan perbuatannya selalu jujur. Ketika Raka mengajak Dinda menikah, ia melakukannya dengan sederhana, tanpa janji muluk, tanpa pamer harta. "Dinda, aku mungkin gak bisa kasih kamu kemewahan, tapi aku janji bakal jagain kamu sepenuh hati," ucap Raka saat itu. Dinda mengangguk pelan. Air matanya jatuh, bukan karena sedih, tapi karena ia merasa menemukan seseorang yang benar-benar tulus mencintainya. Mereka menikah di balai desa dengan acara sederhana, disaksikan oleh warga dan keluarga. Semua tampak bahagia. Raka pun berjanji di depan orang banyak akan selalu menafkahi dan melindungi istrinya. Hari-hari awal pernikahan mereka terasa indah. Dinda belajar memasak, mencuci, dan membantu Raka memberi makan kambing. Setiap sore, mereka duduk bersama di gubuk kecil di tepi ladang sambil menatap matahari terbenam. "Raka," kata Dinda lembut, "aku nggak nyangka hidup sederhana bisa sebahagia ini." Raka tersenyum. "Bahagia itu bukan karena harta, Din. Tapi karena hati yang saling percaya." Namun, kebahagiaan itu mulai retak ketika beberapa bulan kemudian teman-teman Dinda dari kota datang berkunjung. Mereka membawa mobil, tas bermerek, dan aroma parfum mahal yang menyengat. Saat Dinda memperkenalkan suaminya, Raka datang dengan pakaian biasa, kemeja lusuh, topi jerami, dan aroma kambing yang menempel di tubuhnya. Salah satu teman Dinda menatap sinis. "Serius, Din? Ini suamimu?" katanya setengah berbisik, tapi cukup keras untuk didengar Raka. "Iya," jawab Dinda canggung. "Wah, suamimu keren juga ya, gembala kambing sukses nih," ucap yang lain sambil menahan tawa. Dinda mencoba tersenyum, tapi dalam hatinya terasa panas. Ia merasa diremehkan. Setelah teman-temannya pergi, Dinda duduk termenung di teras rumah. Raka datang membawa teh hangat. "Kenapa, Din? Kelihatan murung," tanya Raka dengan lembut. "Rak, kamu nggak malu ya dibilang gembala kambing?" Raka tersenyum tipis. "Kenapa harus malu? Dari kambing-kambing itu kita bisa makan, bisa hidup." Namun kata-kata itu justru membuat Dinda makin bimbang. Ia mulai melihat pernikahannya dengan kacamata berbeda. Ia ingat bagaimana dulu ia punya mimpi besar, ingin hidup di kota, punya rumah bagus, mobil, dan karir. Tapi sekarang ia hanya tinggal di rumah kayu sederhana dengan bau kambing setiap hari. Malam itu, saat Raka tertidur lelap, Dinda menatap wajah suaminya lama-lama. Ada cinta di sana, tapi juga kebimbangan. Hatinya berbisik pelan. "Apakah aku salah memilih jalan hidup?" Ia tak tahu bahwa malam itu menjadi awal dari goyahnya cinta yang dulu begitu kuat. Sementara Raka, dalam ketulusannya yang polos, masih percaya bahwa cinta sejati tak akan tergoyahkan, bahkan oleh hinaan dan ejekan dunia. Hari demi hari, perubahan sikap Dinda makin terasa. Ia tak lagi menyambut Raka dengan senyum hangat seperti dulu.
Setiap kali suaminya pulang menggiring kambing di sore hari, tubuh penuh debu dan pakaian berbau kambing, Dinda mulai merasa jijik. "Rak, tolonglah, sebelum masuk rumah, ganti baju dulu. Bau kambingmu bikin sesak napas," ucapnya ketus sambil menutup hidung. Raka hanya tersenyum kecil, menuruti tanpa banyak bicara. Ia tahu Dinda mulai tak nyaman, tapi ia yakin cinta bisa melunakkan hati yang sedang keras. Namun semakin hari, Dinda semakin sering mengeluh. "Kenapa sih kamu nggak cari kerja yang lebih terhormat? Masa seumur hidup mau jadi gembala kambing terus?" Raka menatap istrinya dengan mata sendu. "Kambing-kambing ini hidupku, Din. Dari mereka kita bisa makan, bisa bayar listrik, bisa beli beras. Apa itu nggak cukup?" Dinda menghela napas panjang, lalu berbalik tanpa menjawab. Dalam hatinya muncul rasa malu yang semakin besar. Ia teringat teman-teman lamanya dari kota, yang kini sering memamerkan kehidupan mewah di media sosial. Ada yang sudah punya rumah megah, ada yang berfoto di restoran mahal, ada pula yang pamer suami mereka yang berpakaian rapi dan bekerja di kantor ber-AC. Setiap kali Dinda membuka ponselnya, hatinya terasa semakin teriris. Ia membandingkan dirinya sendiri, duduk di rumah kayu sederhana, ditemani bau kambing dan suara embikan setiap pagi. "Kenapa nasibku begini? Padahal dulu aku juga cantik. Aku bisa dapat laki-laki lebih mapan," gumamnya lirih sambil menatap wajahnya di cermin. Malam itu, Raka mendengar Dinda menangis di kamar. Ia masuk perlahan, membawa segelas air. "Din, kamu kenapa?" tanyanya lembut. Dinda buru-buru menyeka air matanya. "Enggak apa-apa. Kalau kamu ada yang dipikirin, cerita aja. Aku mungkin gak pintar, tapi aku bisa dengar." Namun Dinda tetap diam. Dalam hatinya, ia ingin berteriak, tapi tak sanggup. Ia tak mau menyakiti Raka, meski sebenarnya hatinya sudah mulai menjauh. Hari-hari berikutnya, Dinda mulai jarang berbicara dengan suaminya. Ia lebih sering duduk di beranda, memandangi jalan desa yang sesekali dilalui mobil kota. Kadang ia berandai, seandainya dulu aku nggak menikah terburu-buru. Suatu siang, teman lamanya datang berkunjung. Namanya Rere, wanita yang dulu menertawakan Raka saat pertemuan pertama. "Dinda ah. Wah, kamu masih di sini juga? Aku kira udah pindah ke kota," katanya riang. Dinda tersenyum kaku. "Iya, masih di sini aja." Rere memandang sekeliling rumah, lalu bersuara lirih tapi menyengat. Hidup di desa gini nggak bosan, Din? Suamimu masih itu, yang gembala kambing." Pertanyaan itu seperti pisau yang menggores hati Dinda. Ia berusaha tersenyum, tapi bibirnya kaku. "Iya, Raka masih gembala." Rere terkekeh pelan. "Kamu sabar banget, ya. Kalau aku sih, udah kabur dari dulu." Hahaha. Setelah Rere pergi, Dinda menatap lantai lama sekali. Dadanya sesak, matanya panas. Raka yang baru pulang dari ladang melihat istrinya murung. "Kamu kenapa, Din?" Dinda tak menjawab, hanya menatap bajunya yang kotor. "Lihat diri kamu, Rak, kamu sadar nggak? Orang lain udah jauh melangkah, kamu masih di sini-sini aja." Raka terdiam. Ia menatap Dinda dengan mata yang lembut namun penuh luka. "Din, hidup bukan soal seberapa cepat kita melangkah, tapi seberapa kuat kita bertahan di jalan yang benar." Namun kalimat itu hanya membuat Dinda makin marah. "Kamu selalu ngomong begitu. Tapi kenyataannya, aku malu, Rak. Malu." Kata malu itu seperti cambuk di dada Raka. Ia tak pernah menyangka istrinya akan sampai mengucapkannya. Ia menunduk, lalu berujar pelan, "Kalau kamu malu jadi istriku, mungkin aku memang gagal jadi suami." Sejak hari itu, rumah kecil mereka tak lagi hangat. Dinda semakin dingin, semakin jarang berbicara. Raka tetap sabar, berusaha menunjukkan kasihnya lewat tindakan, memasak saat Dinda malas, memperbaiki genting bocor, bahkan membelikan baju baru meski harus menjual 2 ekor kambing. Tapi semua itu tak lagi berarti. Dinda sudah mulai menutup hatinya. Setiap ejekan yang dulu membuatnya marah, kini menjadi bisikan yang terus berputar di kepalanya. "Suamimu cuma gembala kambing. Kamu bisa dapat yang lebih baik." Bisikan itu, sedikit demi sedikit, menumbuhkan duri di hatinya,
duri yang suatu hari akan melukai keduanya lebih dalam dari yang mereka kira. Malam itu, hujan turun deras di desa. Petir menyambar di langit, dan suara kambing terdengar sayup dari kandang belakang. Di dalam rumah, suasana tak kalah mencekam. Raka duduk di kursi kayu sambil membersihkan sepatu bututnya yang basah, sementara Dinda berdiri di dekat jendela, menatap gelapnya malam dengan wajah tegang. Ketegangan yang selama ini tertahan akhirnya pecah. "Aku capek, Rak. Capek hidup miskin begini," teriak Dinda. Suaranya bergetar antara marah dan putus asa. Raka menoleh pelan, menatap istrinya yang kini jauh berbeda dari wanita lembut yang dulu ia nikahi. "Maksudmu apa, Din?" "Maksudku, aku nggak mau terus hidup kayak gini. Setiap hari cuma lihat kambing, makan seadanya, nggak pernah jalan-jalan, nggak pernah beli baju baru." Raka menarik napas panjang. "Aku paham kamu capek, Din. Tapi semua ini butuh waktu. Aku sedang kumpulin modal. Tahun depan insya Allah aku bisa kembangin peternakan ini lebih besar." Namun Dinda memotong, suaranya meninggi. "Modal? Kamu udah ngomong begitu dari dulu. Tapi kenyataannya, hidup kita gini-gini aja. Kamu tuh nggak punya ambisi, Rak. Nggak kayak suami orang lain." Raka terdiam lama. Air hujan di luar seperti menyatu dengan rasa perih di dadanya. "Dinda, aku kerja keras bukan untuk aku sendiri. Semua ini buat kita. Aku cuma butuh kamu sabar sedikit lagi." Namun kalimat itu justru membuat Dinda semakin kesal. Ia meraih koper kecil di bawah tempat tidur dan mulai memasukkan pakaian. Raka tertegun. "Kamu mau kemana?" "Keluar dari kandang kambing ini," jawab Dinda sambil menangis. "Kalau kamu nggak mau berubah, biar aku yang pergi." Raka berusaha menahan, berdiri di depan pintu. "Dinda, jangan begini. Aku sayang kamu. Jangan biarkan amarah bikin kamu nyesel nanti." Dinda berhenti sejenak, menatap mata suaminya. Ada keraguan sekilas, tapi gengsi dan kemarahan sudah menutup hatinya. "Aku udah nyesel dari dulu, Rak, nyesel nikah sama kamu," katanya lirih, tapi cukup untuk menghancurkan hati Raka. Raka hanya menunduk, tak sanggup berkata apa-apa. Dinda melewatinya dan melangkah keluar di bawah hujan, membawa koper dan sisa harga dirinya. Suara langkahnya menjauh, meninggalkan rumah kecil yang kini terasa hampa. Keesokan paginya, kabar kepergian Dinda menyebar ke seluruh desa. Tetangga-tetangga berbisik dari balik pagar. Ada yang iba, ada pula yang mencibir. Kasihan Raka, ditinggal istrinya. Tapi ya wajar, laki-laki cuma gembala kambing, siapa juga yang betah. Namun Raka tak menanggapi satupun. Ia tetap bekerja seperti biasa, menggiring kambing-kambingnya ke padang rumput dengan tatapan kosong. Kadang, ia menatap langit lama, seolah mencari wajah Dinda di antara awan. Beberapa hari kemudian, surat gugatan cerai tiba. Raka membacanya perlahan di beranda rumahnya yang sepi. Tangannya gemetar, tapi ia tidak menangis. Ia hanya menutup mata dan berbisik pelan. "Kalau ini yang terbaik buatmu, Din, aku ikhlas." Desa kembali gempar. Banyak yang menyesali, tapi Raka tetap diam. Ia datang ke pengadilan sendirian dengan pakaian sederhana. Saat hakim mengetuk palu tanda perceraian resmi, Raka hanya menunduk. Tak ada air mata, tak ada amarah. Hanya sebuah bisikan dalam hati, semoga dia bahagia, meski bukan bersamaku. Malam itu, setelah semuanya usai, Raka kembali ke ladang. Ia duduk di batu besar di bawah langit berbintang, ditemani suara serangga dan kambing yang mengembik pelan. Ia menatap ke arah bukit tempat dulu ia dan Dinda sering duduk bersama. Di sana, kenangan menyeruak satu persatu, tawa, janji, dan cinta yang kini tinggal bayang. "Hidup akan tetap berjalan," ucapnya lirih sambil mengelus kepala kambing kecil di sampingnya. "Mungkin Tuhan punya rencana yang lebih besar dari semua ini." Sejak malam itu, Raka memutuskan untuk tidak lagi menoleh ke belakang. Ia menanam tekad dalam hatinya. Ia akan bangkit, bukan untuk membalas, tapi untuk membuktikan bahwa ketulusan yang diremehkan bisa tumbuh menjadi kekuatan yang luar biasa. 5 tahun berlalu sejak perceraian itu. Waktu telah mengubah segalanya, bukan hanya wajah desa, tapi juga takdir dua hati yang pernah bersatu. Raka kini bukan lagi sekadar gembala kambing di padang hijau.
Ia menjelma menjadi sosok yang disegani dan dikagumi banyak orang. Berawal dari tekad dan luka yang ia jadikan bahan bakar hidup, Raka membangun kembali mimpi yang dulu dipandang rendah. Setelah ditinggal Dinda, ia memutuskan untuk memperluas peternakannya. Ia belajar dari buku, seminar, dan bahkan video daring tentang manajemen peternakan modern. Ia tak malu bertanya kepada siapapun yang lebih tahu. Setiap malam, ia menulis rencana-rencana di buku lusuh warisan ayahnya. Kalau aku bisa pelihara 20 kambing, kenapa tidak 200? Begitu pikirnya. Pelan tapi pasti, usahanya berkembang. Ia membeli lahan-lahan kosong di pinggir desa, membangun kandang besar yang bersih dan berteknologi sederhana. Ia juga mulai memproduksi susu kambing organik yang ia beri nama Raka Farm, dijual ke pasar dan toko kesehatan di kota. Tak disangka, produk itu laris. Banyak orang memesan karena kualitasnya tinggi dan rasanya segar. Raka mempekerjakan para pemuda desa agar tak perlu merantau. Ia juga membangun sekolah kecil untuk anak-anak kurang mampu, serta mendirikan klinik gratis dengan keuntungan dari bisnisnya. Kalau dulu aku dianggap cuma gembala kambing, kata Raka suatu sore sambil tersenyum kepada para pekerjanya. Biarlah sekarang kambing-kambing inilah yang membuktikan kalau rezeki nggak pernah salah alamat. Sementara itu, di kota, Dinda hidup dalam bayang-bayang penyesalan. Setelah bercerai dari Raka, ia menikah lagi dengan Andi, pria yang awalnya tampak mapan dan penuh janji. Andi sering berkata manis, menjanjikan hidup mewah, dan mengaku punya banyak koneksi bisnis. Dinda yang kala itu haus akan kenyamanan langsung percaya. Namun kenyataan berbanding terbalik. Beberapa bulan setelah menikah, sifat asli Andi mulai muncul. Ia pemalas, suka nongkrong, dan sering kalah judi. Tabungan mereka habis, perhiasan Dinda satu persatu digadaikan. Sampai akhirnya, Andi pergi meninggalkan rumah tanpa kabar, meninggalkan Dinda dengan tumpukan utang dan sepi yang menyesakkan. Suatu malam, Dinda duduk di kamar kecil kontrakannya, menatap foto lamanya bersama Raka. Foto itu diambil di ladang, dengan latar matahari sore dan tawa sederhana. Tangannya gemetar saat menyentuh wajah Raka di foto itu. "Kenapa aku bodoh sekali dulu?" bisiknya lirih, air mata menetes di pipinya. Ia ingat bagaimana Raka selalu sabar menahan amarah, bagaimana Raka selalu memastikan ia makan lebih dulu, bahkan saat uang di dompet hanya cukup untuk satu porsi nasi. Ia ingat malam-malam ketika Raka menatapnya dengan cinta, meski dirinya sering menghina dan mencaci. Kini semua itu hanya kenangan, dan penyesalan yang tak terhapus waktu. Suatu hari, Dinda tak sengaja melihat berita di televisi lokal. Seorang pria disebut-sebut berhasil mengembangkan peternakan kambing organik terbesar di provinsi, dengan omset miliaran rupiah per tahun. Di layar, muncul sosok pria dengan senyum tenang, mengenakan jas sederhana dan peci hitam. Bapak Raka, pendiri Raka Farm, membuktikan bahwa kesederhanaan dan kerja keras bisa mengubah nasib siapapun, ucap pembawa berita. Dinda tertegun. Matanya tak salah. Itu Raka, mantan suaminya. Tubuhnya lemas. Tangannya menutup mulut, menahan tangis yang tak bisa lagi dibendung. Air matanya jatuh deras. "Raka, kamu ternyata benar-benar berubah," bisiknya sambil menatap layar televisi yang menampilkan sosok pria yang dulu ia rendahkan. Ia ingat betul, dulu ia pernah berkata dengan nada sinis, "Cita-cita kamu cuma gembala kambing seumur hidup." Dan kini, kalimat itu menjadi cambuk penyesalan yang menghantam batinnya sendiri. Beberapa hari kemudian, Dinda memutuskan untuk kembali ke desa. Bukan untuk meminta maaf, setidaknya bukan itu niat awalnya. Ia hanya ingin melihat dengan mata kepala sendiri, apakah berita itu benar. Namun jauh di lubuk hatinya, ada perasaan hangat yang sulit dijelaskan, antara rindu, malu, dan sesal. Saat mobil angkutan yang ia tumpangi melewati perbukitan, matanya terbelalak. Di depan sana berdiri bangunan megah bertuliskan besar, PT Raka Farm Pusat Peternakan dan Produksi Susu Organik. Ia menggenggam dadanya, air mata mengalir tanpa sadar. Ya Tuhan, jadi ini hasil kerja kerasnya selama ini. 5 tahun lalu, ia meninggalkan Raka dengan hinaan dan keangkuhan. Kini, pria yang dulu ia remehkan berdiri sebagai juragan besar yang menghidupi banyak orang. Dan di sanalah, di tengah hamparan hijau penuh kambing yang terurus rapi, Dinda sadar bahwa kebahagiaan yang dulu ia tinggalkan, kini tak akan pernah bisa ia genggam kembali.
Pagi itu, kabut tipis masih menggantung di antara bukit-bukit hijau ketika bus kecil yang membawa Dinda berhenti di tepi jalan desa. Ia turun perlahan, menenteng tas lusuh dan sebuah map berisi dokumen lamaran kerja. Rambutnya sudah tak seindah dulu, wajahnya tampak lelah, dan sorot matanya menyimpan beban hidup yang panjang. Sudah 2 minggu ia mencari pekerjaan di kota, tapi tak ada yang mau menerimanya. Satu-satunya pilihan yang tersisa adalah kembali ke desa, tempat yang dulu ia tinggalkan dengan penuh amarah dan kesombongan. Namun kali ini, bukan sebagai istri seseorang, melainkan seorang wanita yang kalah oleh takdir. Langkahnya terhenti saat matanya menangkap sesuatu di kejauhan. Sebuah baliho besar berdiri megah di tepi jalan. PT Raka Farm, peternakan modern dan ekspor susu organik, kebanggaan desa Sukamaju. Dinda membeku. Nama itu, Raka. Hatinya berdebar kencang. Ia mendekat, menatap wajah pria di baliho itu, tersenyum dengan jas rapi, berdiri di tengah hamparan kambing putih yang bersih dan terawat. Itu, Raka? Bisiknya lirih, nyaris tak percaya. Air matanya menggenang. Dunia seolah berputar mundur, ke masa ketika ia menghina lelaki itu, meninggalkannya dengan kata-kata pedih yang kini menghantam dirinya sendiri. Tanpa pikir panjang, Dinda melangkah ke arah gerbang besar bertuliskan, kawasan pribadi. Ia ingin melihatnya, sekadar memastikan bahwa pria yang dulu ia remehkan benar-benar menjadi seseorang yang luar biasa. Namun langkahnya terhenti oleh suara tegas di depan gerbang. Maaf, Ibu. Ini kawasan terbatas. Ada keperluan apa? Tanya seorang satpam muda. Dinda menggenggam map di tangannya, mencoba menahan gugup. Saya mau ketemu Pak Raka. Saya kenal dia dulu. Tolong sampaikan saja, ya. Satpam itu menatapnya dengan ragu. Bapak sedang rapat. Tapi, saya sampaikan dulu. Beberapa menit kemudian, pintu kaca besar di ujung halaman terbuka. Seseorang berjalan keluar dengan langkah tegap dan percaya diri. Kemeja putihnya rapi, jas hitamnya elegan, wajahnya bersih dan matang, tapi senyum lembut itu. Dinda mengenalnya tanpa ragu. Raka. Dunia seakan berhenti. Suara kambing, angin, bahkan detak jantungnya sendiri lenyap sesaat. Raka menatapnya dari kejauhan, lalu perlahan melangkah mendekat. Dinda? Suaranya tenang, namun menggetarkan hati Dinda. Dinda menatap wajah itu, kini tampak lebih dewasa, lebih berwibawa, tapi tetap dengan tatapan yang penuh ketulusan. Raka, bisiknya pelan. Ia hampir tak mampu menahan air mata. Lama tak bertemu. Raka tersenyum tipis. Iya, sudah lama sekali. Beberapa detik hening menyelimuti keduanya. Hanya tatapan yang berbicara, tatapan dua jiwa yang pernah terikat, lalu terpisah oleh kesalahpahaman dan kesombongan. Masuklah, ujar Raka akhirnya, mempersilakan Dinda masuk ke ruang kantornya. Ruangan itu luas dan elegan, tapi tetap sederhana. Dindingnya dihiasi foto-foto peternakan, piagam penghargaan, dan lukisan pemandangan desa. Dinda duduk dengan gelisah, memegang ujung rok yang sudah mulai pudar warnanya. Raka menuangkan air ke dalam gelas dan meletakkannya di depannya. Kamu kelihatan capek. Lama di perjalanan? Tanyanya sopan. Dinda mengangguk. Aku cuma lewat. Aku dengar tentang peternakan ini. Aku nggak nyangka, Raka. Kamu sekarang. Ia tak sanggup melanjutkan. Air matanya jatuh. Raka hanya tersenyum. Kamu tahu, Din, kambing-kambing itu yang membesarkan semua ini. Dulu banyak yang meremehkan, tapi aku yakin, kalau kita sabar dan ikhlas, hasilnya pasti datang. Dinda menunduk, hatinya seperti ditusuk rasa bersalah. Aku dulu terlalu sombong. Aku pikir kamu nggak punya masa depan. Tapi ternyata, yang bodoh itu aku. Raka menatapnya lama. Jangan bilang begitu, Din. Setiap orang punya jalan hidupnya sendiri. Aku juga banyak belajar dari masa lalu. Termasuk dari kamu. Tangisan Dinda pecah. Raka, aku cuma ingin bilang maaf. Maaf untuk semua kata-kata kasarku. Untuk semua penghinaan yang dulu aku lontarkan. Aku nyesel, Ra. Sangat nyesel. Raka menghela napas panjang. Lalu berkata pelan, aku sudah lama maafin kamu, Din. Dendam gak akan bikin hati tenang. Tapi maaf,
aku juga sudah punya hidup baru sekarang. Dinda mengangguk, meski hatinya terasa remuk. Ia tahu, ia datang terlalu terlambat. Ia menatap cincin di jari Raka, lalu tersenyum pahit. Dia pasti wanita yang sangat beruntung. Raka tersenyum lembut. Aku yang beruntung, Din. Karena akhirnya aku belajar, cinta sejati itu bukan yang datang dengan harta, tapi yang bertahan di saat tak punya apa-apa. Dinda menatapnya lama, mencoba menahan air mata yang terus mengalir. Ia ingin berbicara, tapi kata-katanya tak keluar. Hanya isak lirih yang menggantikan segalanya. Saat ia melangkah keluar dari gedung besar itu, matahari sore menyinari wajahnya yang basah oleh air mata. Ia menatap ke arah peternakan luas milik Raka, kambing-kambing berlarian, para pekerja tersenyum, dan suara tawa anak-anak di sekitar sekolah kecil yang ia bangun. Dia bukan cuma gembala kambing, bisik Dinda di antara isak tangisnya. Dia menggembala hatinya sendiri, sampai jadi sehebat ini. Langkah Dinda perlahan menjauh dari gerbang besar bertuliskan, PT Raka Farm. Dan di balik senyum tenang Raka yang menatap dari jendela kantornya, terselip satu kalimat doa. Semoga kamu menemukan kedamaian, Din. Sama seperti aku akhirnya menemukannya, bukan dari harta, tapi dari hati yang tulus. Hening menyelimuti ruangan itu. Hanya terdengar detak jam di dinding dan napas tertahan di antara dua manusia yang pernah berbagi cinta, kini terpisah oleh jarak, waktu, dan penyesalan. Dinda menunduk dalam-dalam, jemarinya gemetar memegang tisu yang sudah basah oleh air mata. Sementara Raka duduk di seberangnya dengan wajah tenang, penuh kedewasaan dan ketulusan yang dulu sempat ia abaikan. Aku nggak tahu kalau kamu sudah jadi seperti ini, Rak, ucap Dinda lirih, suaranya parau menahan tangis. Raka hanya menatapnya lembut. Aku tetap orang yang sama, Din. Bedanya, aku belajar sabar dari luka dulu. Luka itu mengajariku banyak hal. Kalimat itu menembus dada Dinda seperti pisau dingin. Ia menutup wajahnya dengan kedua tangan, terisak semakin keras. Dalam pikirannya, semua kenangan pahit datang bertubi-tubi, saat ia mengejek Raka karena bau kambing, saat ia menolak makan hasil kerja kerasnya, saat ia berteriak bahwa hidup bersama Raka hanyalah kesalahan besar. Kini, semua itu seperti bayangan hitam yang menampar dirinya sendiri. Maafkan aku, Rak, suaranya bergetar. Aku terlalu buta waktu itu. Aku pikir kebahagiaan cuma datang dari uang dan kemewahan. Aku malu pernah jadi istrimu tapi nggak pernah bersyukur. Raka menghela napas panjang, lalu menggeleng perlahan. Tidak perlu minta maaf, Din. Aku sudah memaafkan kamu sejak lama. Aku tahu, kadang manusia berubah karena keadaan, bukan karena niat jahat. Ia menatap keluar jendela, melihat peternak-peternak muda yang sedang bekerja di bawah sinar matahari sore. Tapi dari semua itu, aku belajar satu hal, jangan pernah mengharapkan pengakuan dari manusia. Cukup dari Tuhan. Karena kalau kita ikhlas, Tuhan yang akan buktiin segalanya. Dinda menatapnya. Matanya sembab tapi berkilau karena rasa kagum yang tak bisa ia sembunyikan. Dulu, ia hanya melihat Raka sebagai lelaki miskin berkulit legam dengan bau kambing menempel di bajunya. Kini, di hadapannya duduk seorang pria berwibawa, rendah hati, dan penuh kebijaksanaan, lelaki yang jauh lebih kaya dari sekadar harta. Raka, Dinda berbisik pelan. Andai waktu bisa diulang, aku nggak akan ninggalin kamu. Aku akan temani kamu, bantu kamu, dan percaya kalau kerja kerasmu akan membuahkan hasil. Raka menunduk, tersenyum sendu. Waktu nggak bisa diulang, Din. Tapi kita bisa belajar dari masa lalu. Kamu masih punya kesempatan buat memperbaiki hidupmu. Aku bahagia kalau kamu bisa bangkit lagi. Tangis Dinda pecah. Ia menutupi wajahnya, bahunya bergetar menahan sesal. Rak, aku nggak punya apa-apa sekarang. Aku bahkan gak tahu harus mulai dari mana. Aku capek terus disalahin takdir. Raka berdiri perlahan, lalu menepuk bahunya dengan lembut. Takdir gak pernah salah, Din. Kadang kita cuma gak sabar nunggu waktunya. Dinda menatapnya dengan pandangan penuh syukur sekaligus perih. Kenapa kamu masih sebaik ini padaku, padahal aku udah nyakitin kamu? Raka tersenyum tipis. Karena dulu kamu juga pernah bahagiain aku. Meskipun sebentar, aku tetap bersyukur.
Luka yang kamu kasih justru bikin aku kuat. Hening kembali mengisi ruangan. Hanya suara tangis lirih Dinda yang menemani keheningan sore itu. Raka lalu mengambil sebuah amplop di mejanya dan meletakkannya di depan Dinda. Ini bukan uang belas kasihan. Ini tawaran kerja. Aku butuh orang di bagian administrasi sekolah desa yang aku bangun. Kalau kamu mau, kamu bisa mulai minggu depan. Dinda terdiam, menatap amplop itu lama. Ia tak percaya, pria yang dulu ia hina kini malah memberi kesempatan baru untuknya bangkit. Air matanya kembali jatuh, tapi kali ini bukan karena penyesalan, melainkan karena haru. Terima kasih, Raka, ucapnya lirih. Aku nggak pantas, tapi aku janji, aku nggak akan sia-siain kesempatan ini. Raka tersenyum lembut. Semua orang pantas dapat kesempatan kedua, Din. Termasuk kamu. Saat Dinda keluar dari ruangan itu, langit mulai berubah jingga. Ia berdiri di halaman luas Raka Farm, memandang peternakan yang dulu ia anggap hina kini menjadi simbol perjuangan dan ketulusan. Air mata mengalir lagi, tapi kali ini terasa berbeda. Terima kasih, Tuhan, bisiknya, karena sudah bukakan mataku lewat lelaki yang dulu aku remehkan. Dan dari jendela kantornya, Raka menatapnya pergi dengan senyum tenang. Ia tahu, sebagian luka masa lalu telah sembuh hari itu, bukan karena waktu, tapi karena maaf yang tulus dari hati. Hari-hari di desa kini terasa berbeda bagi Dinda. Ia bekerja di sekolah yang dibangun oleh Raka, tempat anak-anak desa belajar dengan riang, penuh semangat, tanpa takut dimarahi karena seragam lusuh atau sepatu sobek. Setiap pagi, ia melihat senyum mereka dan entah kenapa, hatinya terasa hangat, sesuatu yang sudah lama tidak ia rasakan. Namun di balik setiap senyum itu, masih ada bayangan masa lalu yang terus menghantui. Bayangan tentang seorang pria yang dulu ia tinggalkan, yang kini berdiri jauh di atas, bukan karena kekayaan, tapi karena keluhuran hati. Suatu sore, ketika ia membantu membereskan berkas di ruang guru, terdengar suara tawa anak kecil dari luar jendela. Dinda menoleh. Di halaman, Raka tengah menggendong seorang bocah laki-laki kecil. Wajahnya lucu, matanya bersinar cerah, mirip sekali dengan Raka. Di sampingnya, berdiri seorang wanita muda berkerudung, sederhana namun anggun, istri Raka, seorang dokter desa yang sering ia dengar namanya dari warga, Dokter Sinta. Dinda tertegun. Ia hanya berdiri di balik jendela, menatap keluarga kecil itu dari kejauhan. Raka terlihat begitu bahagia. Sinta tersenyum lembut sambil memperhatikan suaminya bercanda dengan anak mereka. Pemandangan yang dulu mungkin bisa jadi miliknya, andai saja ia tidak buta karena gengsi dan kesombongan. Air mata menetes perlahan di pipinya. Namun kali ini bukan karena cemburu, melainkan karena penyesalan yang benar-benar dalam. Ia menyadari bahwa kebahagiaan yang sejati bukan datang dari harta, tapi dari hati yang saling memahami. Malamnya, Dinda duduk sendirian di teras rumah kontrakannya. Desa itu tenang. Suara jangkrik dan desir angin menemani lamunan panjangnya. Ia memandangi bintang-bintang, lalu tersenyum pahit. Dulu aku meninggalkan dia demi hidup yang katanya lebih baik, gumamnya pelan. Tapi ternyata, hidup terbaik itu justru yang aku tinggalkan. Setiap kali ia melewati warga desa, ia mendengar mereka menyebut nama Raka dengan penuh hormat. Pak Raka itu orangnya dermawan banget. Sekolah ini berdiri karena bantuan beliau. Dia nggak pernah sombong, padahal udah sukses besar. Dan setiap kali mendengar itu, dada Dinda terasa sesak tapi juga hangat. Ia sadar, kemuliaan bukan diukur dari jabatan, pangkat, atau harta, melainkan dari seberapa tulus seseorang membantu tanpa pamrih. Sementara dulu, ia menilai segalanya dari pakaian, pekerjaan, dan gengsi. Beberapa hari kemudian, Raka datang ke sekolah bersama istrinya untuk memberikan beasiswa bagi anak-anak berprestasi. Saat itu, Dinda bertugas di meja administrasi. Ketika mereka bertemu, Sinta menyapanya dengan ramah, tanpa sedikit pun nada sombong. "Ibu Dinda ya? Saya sering dengar dari Pak Raka, katanya ibu sekarang kerja dengan baik di sini. Terima kasih sudah bantu sekolah ini." Dinda hampir tak mampu membalas. Ia hanya mengangguk pelan, menahan haru. "Terima kasih, Bu Sinta, saya yang justru banyak belajar dari tempat ini." Raka menatapnya sejenak, lalu tersenyum kecil. Tidak ada kebencian, tidak ada luka.
Hanya kedewasaan yang tumbuh dari waktu dan keikhlasan. Saat acara berakhir, Dinda berdiri di halaman, melihat keluarga kecil itu berjalan menuju mobil mereka. Anak kecil itu melambai ke arahnya. "Dadah, Tante Dinda." Dinda tersenyum sambil melambaikan tangan, air matanya kembali mengalir. Sore itu, Dinda berjalan menyusuri jalan desa yang dulu sering ia lewati bersama Raka. Dulu, ia sering mengeluh tentang debu, panas, dan bau kambing. Sekarang, setiap hembusan angin membawa kenangan yang ia jaga dengan penuh rasa syukur dan sesal. Di tepi padang rumput, ia berhenti. Melihat kambing-kambing Raka merumput dengan tenang, dan para pekerja tertawa ceria. Ia tersenyum lembut. "Raka, kamu benar. Hidup nggak diukur dari seberapa tinggi kita berdiri, tapi seberapa tulus kita memberi." Ia menatap ke arah matahari yang mulai tenggelam di balik bukit. Cahaya oranye memantul di matanya yang basah, seolah memberi pesan bahwa meskipun masa lalu tak bisa diulang, tapi penyesalan bisa berubah jadi pelajaran berharga. Dan di hatinya, Dinda akhirnya menemukan kedamaian yang lama ia cari. Bukan karena kembali memiliki, tapi karena belajar merelakan dengan ikhlas. Sore itu, langit berwarna jingga keemasan. Burung-burung pulang ke sarang, dan angin lembut berhembus dari arah lembah. Di puncak bukit kecil yang dulu sering menjadi tempat Raka menggembala kambing, berdirilah Dinda, seorang wanita yang kini jauh lebih tenang, tapi dengan mata yang menyimpan lautan kenangan. Ia menatap hamparan hijau di bawah sana. Dulu, tempat itu hanyalah padang rumput biasa, tempat Raka berjalan tanpa alas kaki, meniup seruling bambu, dan memanggil kambing-kambingnya dengan penuh kasih. Namun kini, padang itu telah berubah menjadi peternakan megah, dengan kandang modern, gedung administrasi, dan jalan-jalan beraspal yang rapi. Di tengahnya berkibar sebuah papan besar bertuliskan, PT Raka Farm, dari kesabaran menjadi kemakmuran. Dinda tersenyum getir. Tangannya meremas ujung selendangnya, dan matanya mulai basah. "Aku pernah memiliki orang terbaik dalam hidupku," bisiknya pelan. Suaranya nyaris tenggelam oleh angin sore. "Tapi aku melepaskannya, karena kesombongan." Air matanya jatuh, membasahi tanah yang dulu menjadi saksi cinta mereka. Tanah yang dulu ia injak dengan marah saat meninggalkan Raka, kini justru ia sentuh dengan penuh penyesalan. Beberapa langkah di belakang, terdengar suara langkah kaki mendekat. Dinda menoleh. Raka berdiri di sana, mengenakan kemeja sederhana, wajahnya teduh, sama seperti dulu. Hanya saja kini, sorot matanya lebih dalam, seolah telah melalui 1000 badai namun tetap mampu memancarkan kedamaian. "Raka," suara Dinda bergetar. "Aku sering datang ke sini diam-diam, hanya untuk mengingat." Raka tersenyum tenang. Ia berjalan mendekat dan berdiri di sampingnya. Angin berhembus lembut, meniup ujung rambut Dinda yang mulai beruban. "Jangan sesali masa lalu, Din," ucap Raka lembut. "Kita semua belajar dari kehilangan. Kadang, yang hilang bukan untuk disesali, tapi untuk disyukuri, karena lewat kehilangan itulah kita tumbuh." Dinda menunduk, air matanya kembali jatuh. "Raka, aku dulu buta. Aku pikir cinta tanpa harta nggak bisa bikin bahagia. Tapi ternyata, hidup tanpa ketulusan, justru paling menyakitkan." Raka menatap padang rumput yang luas di depan mereka. "Setiap orang punya ujiannya sendiri, Din. Aku pun dulu sempat hancur waktu kamu pergi. Tapi aku belajar satu hal, Tuhan gak pernah salah menulis jalan hidup." Ia menepuk bahunya perlahan, penuh empati. "Kalau aku gak pernah kehilangan kamu, mungkin aku gak akan jadi seperti sekarang." Dinda menatapnya lama, dengan senyum getir di tengah tangisnya. "Terima kasih, Ra. Kamu bukan hanya menggembala kambing," suaranya tersendat, lalu dilanjutkan dengan lirih. "Kamu juga menggembala hatimu sendiri, dengan kesabaran dan iman." Raka tersenyum lembut. "Kita semua sedang belajar menggembala hati, Din. Bedanya, sebagian dari kita terlambat sadar." Langit semakin memerah. Matahari perlahan turun di balik bukit, meninggalkan sinar keemasan yang hangat. Keheningan menyelimuti mereka berdua, dua jiwa yang dulu pernah bersatu, kini berdiri berdampingan tanpa benci, tanpa dendam, hanya dengan rasa damai dan penerimaan. Raka lalu berkata pelan, "Aku bahagia kamu sudah menemukan kedamaianmu, Din. Aku tahu Tuhan pasti punya rencana baik buat kamu ke depan." Dinda mengangguk,
menatap jauh ke cakrawala. Aku nggak tahu apa yang menunggu di depan, tapi hari ini, aku sudah memaafkan diriku sendiri. Ia menatap ke arah peternakan di bawah sana, melihat para pekerja tersenyum, anak-anak berlarian, dan kehidupan yang tumbuh subur dari kesabaran Raka. Aku dulu menghina kesederhanaanmu, Rak, ucapnya lirih. Padahal di balik kesederhanaan itu, ada kekayaan yang gak bisa dibeli, hati yang tulus dan jiwa yang besar. Raka tersenyum, lalu menatap langit sore. Dan itu yang sebenarnya paling mahal di dunia ini, Din, ketulusan. Mereka berdua terdiam. Hanya suara angin yang menyapu lembut rerumputan, seolah membawa pergi seluruh kesedihan masa lalu. Tak ada lagi dendam, tak ada lagi penyesalan yang menyakitkan, hanya kenangan yang kini berubah menjadi pelajaran hidup. Saat matahari tenggelam sepenuhnya, Dinda berbalik pergi. Langkahnya pelan, tapi mantap. Ia tahu, meski tak bisa mengulang masa lalu, ia bisa melanjutkan hidup dengan hati yang telah sembuh. Sementara Raka tetap berdiri di puncak bukit, menatap matahari terakhir hari itu menghilang di balik cakrawala. Dalam hati mereka berdua, hanya tersisa satu pesan yang abadi. Jangan pernah menghina kesederhanaan. Karena di baliknya, bisa tersimpan kekayaan yang tak ternilai. Hati yang tulus, jiwa yang besar, dan cinta yang tetap hidup meski tak lagi dimiliki. Kadang, kita baru sadar siapa yang benar-benar tulus setelah semuanya terlambat. Dinda meninggalkan Raka karena malu. Karena ia pikir, cinta dari seorang gembala kambing tak bisa membawanya kemana-mana. Tapi siapa sangka, justru lelaki yang dulu dihina itu kini berdiri tegak, menjadi sosok yang dihormati dan disegani. Raka tak membalas dengan dendam. Ia membalas dengan kesuksesan dan kebaikan. Dan di sanalah perbedaan antara hati yang sombong dan jiwa yang ikhlas. Ingat, jangan pernah menilai seseorang dari pakaiannya, pekerjaannya, atau keadaannya hari ini. Karena waktu bisa membalik segalanya. Yang dulu dihina, bisa jadi yang paling dimuliakan. Dan yang dulu meninggalkan, bisa jadi yang paling menyesal. Kalau kisah ini menyentuh hatimu, jangan lupa tekan tombol like, subscribe, dan share ke temanmu. Biar makin banyak orang yang sadar bahwa kesederhanaan bukan kelemahan, tapi kekuatan yang tak ternilai.